Lalhriatkima chapter 3 Jinsoo Puipuii na zia khangai thak chon zo mang o Lalhriatkim du tok ro Brandon a harang ti in ka thusan ngala tingai thusan kher du le ka thusanang ti in athil lo lei chu ka ena les ka mu chuang ka hong ngal I du ve em ti in min en ring tu chu les bom chu alama ka da pheya du lo no pang chia a ti ya no pangalom ka ni no pangi ngai zonga ni hi ka ti ya komitling to no pangi ni to lo ti in ka chona ran in sona a shibshimin iwan lo let ma ka ti ya ka ngai tua che ulom ti in ka ko nga chela ni nong min silo kha nom ve te soi boy ja su ka bel nui ni hi ti in min pot nai sawa zana chuan Brandonan min mut pui ro ati awangin chep to kin kan muwa anu min ti hian engtine monik om chin Brandon a mut no chang ka thawa Lalhriatkima hi alaron let lo moni le ti in washroom a kalut nunglama changa mirong kwa chuan katal ngala du tok te hospital ani hi a ti ya ni hospital ne lauta se ti in alamin hoitirin min fo tuma a mui ka hup sak ngal amit menga chuan min mamo na ka mu in ka sha banglama namin a mui ka hup na ka thla a mangai ati chuan fop tur ang dewin ka kun hiama Brandon a harang ti in rang dewin ka chwa san mangai le ati chuan kanui vur vur ila chak don lawalom ti in a ran chwaka VIP room a kan oma apa Lalhriatkima pona ompui reng theya mintel ve khera kanu te hian engtingen phal jok po ka shelo atu ka doctor chuan min chwa tir to a Brandon po hlim khop mai kanin ti fel zo chuan kan chhuak ve theita a pon kan chhuak chu kadam song songin ka sha ti in boruak chu ka hip lut vaka kan ma akara lo din chuan Brandon a ma ka thut tira a hnunga thut ka tum chu driver kan ilavania boite hi pomla lo thuro ama a hian ati chuan khirsi tizoi sepin Brandon a chu ka poma Brandon den chuan thil soin kan nui dun hak hak ka hoi chwa chuan kan kalna ka she mai lo ka chwa ngai vak lo awang hian veng ho hi ka she vak lowa khoyang he kan kal don ka ti ya min chang lo in pakhat zona min tin puya Brandon a chuan apa tinge ta hian kan kal anu hne na min dai tumami ati chuan anu pui hlui te in ani ti ka she ngal Lalhriatkim ka ti chuan lo chhuak sung che ti in kara tangin a chhuak ngal engthil nge ti tumang lau thona hlerin ka khat thil rideu pop ka sha chuan Brandon a chu kara tanga chhuak lo turin ti in lam ka pana lau thong ru ang reng takin in chunga kaluta alo hnok noi mai Lalhriatkim ka ti chuan room lama thom ka sha a kapan ngal kongka ka hon chuan Lalhriatkiman Brandon anu ni om tak chu lo rek beta kapan ngal vat Lalhriatkim tharo ti ina kuta ka vona khongain tharo athima yang ka ti thiro se damtla ka nilo ma ni fa ngei po mangai lo hi damtla ka nilo fa du lo chuan pasal nei lo mai turania ka fapa par ka nu chha to pasin ti ina rek na sota are nu chu amit meng po dik to lo Lalhriatkim khongain Brandon awang pon ani lo pon keima wang talin thla sham ro ka ti chuan min lo ena amaya khoyin khongain tharo ka ti ya a thla tiang mit ming khamin mu su min hlok mel deuh khan min en su a ti ya engtin nge shat alang viau monile lo tumin ka in thunun sham shama ma se she thawani hi engei ngai tua tia min soi chuan ka har zok thei are nu ka en chuan Lalhriatkima re na lai chu duk veka mishing pui ni lo ti in min kai chuak ngala pon kan thlen chuan tho kala khok kok a mela dik lo deuh Brandon hua tilang su ti in karlam kapana ka kuta wanin alama min pot nain min fop ngal omson tumin katala ma se min chel be ne e ma wangin talbuai to lovin ka do top min fo dan thakin damdap ril setian min fopa kain sum theina chu chiatin ka changlet vele tangi nge kanin thla nu chuan
om lo la chu ka that nge yang ka kia nga om ringang che min kal chan ngai su ti in kar lam min pan puya kar kong ka hon chuan Brandon na chu lo mu hi la nui sukin Brandon na chu ka pomma ka thulut ngal arit lo mo ai rit lo ka ti chuan ole ti in kar kong ka chu khara in kan thlen chuan Brandon na chu ka pom lut ngal kamutira a har hlau zetin anunga ka beng thek thek a har tak lowa chuan ka chua ka holngal mayang engtine mo omle chamin lo phone le mai donia ti in chwa mai ka tum chu kongka chu khara engei ti ka ti chuan tinge holngal mai tum ti in minom hneya ushat kim ti in ka tol nung sofa lo oma ka thu thlan noka chu mi rwal chuan ron mu thlangal alu kamal chunga ron ngat ngala reilo te tiang hian omang ti in ami ta ching ngal asam chumuang changin ka khoya reilo te ya mu hi la a chaw ve nyang a chala fop jevin muang changin alu ka choi ka nga ka thut na bulalu kham chula in a har lau zetin ka kham tira thom dim te win ka chuak kanin lam ka pan ngala in kalu chuan kanuin min lau chon ngal I chawem intifaila idu le mudai ro a tia ole ti in roma ka chaw intifain kamua tuna chuan bialpa ka nei ve to mai sia engtinge kanom zelang ba ka pathloi te ni sia kanu hian min du puyangem chutiang ngai to chong chuan kamua kalau mu hi la ning yang mangai har ro cho eyang u ti in ka u in min kawa ka har kongka ka wa hon chuan iwamatui omve inti har ro cho eyang u a tia kalau chukang ka ti chuan a chuk thlangal kamai te phi fain ka chuka chauka a kalut ngal cho ayan lo siam mol mola lo thuro ka u ina ti chuan ka thu thlangal Brandon chu enge an kanoi na tia a tha to lutuk anu khan dam doina lo cheu thina ka ti chuan awa mak ve nu ni tlak po ni lo chu awa zia lo ve ti in ron kil ve a ani tinge nu ti che a ti chuan ka u te chuan Brandon an nu ti ina ko che mo an tia nia anu ni dai la a tia nu ti in min ko ngala ka ti chu pasal nei lowin nui ni de ra ni chu ti in an nui hak hak ka kanu po nui ve hak hak mai Brandon a chu khongai thla khop mai nu ti ngai rwal le kani sia a tia nia khongai thlak tak tak kani ka u chuan apanin po son ni lo lo ula kanu chuan inaw ve hi hrisel lo si adu lawang baka an koma in thlau lutuk ti in anui ve hak hak ka zan in chu kan hlim phian mai ushat ki manin kanin ngai zong ti sha se min du pui thawangim le kanu chuan ngai zong in nei le pasalata na in thlana soisel na kanei lawang ma se ngai zong pasalin nei in thlan thiam lo chuan chung ko hlimin din thei lawang ma se in thlan thiam chuan rwal otininom lawang ati chuan kan ngoi kara engma kan soi zom to lo mun kan ti fel zo chuan TV enin kan thu thapa kong kan lo kik chuan ka wa hon pek hluwa lo ni lo leng ro ti in lu na ka kiana dam doi nei lo riak da ya ati chuan nia dam lo ka ompuya ti in kanu te thut na lam ka pana kanu nen chuan anin be bor bor boyi thing pui wa siam la kanu ina ti ya ka thau chuak ngal ka siam lai chuan kong kan lo kik le a ka u chu hong turin akal Brandon ati chuan chibai anu te tiri chu ka sha a anu ti in min auri ka sha api khonge anu atiri ka sha chuan ushat ke makashe chuak ngala alokal ve emle ka tiri romol mol lo chute inu chuan thingpui siam atia Brandon a pore mak mai kawa chwa chuan ushat ke makka mulo alokal tel ve lo wani nge yang thutlenga ka thutla a Brandon a chuan min lo pan vat pekluwa ka en chuan makti hmel deuh hian min lo ena mangai fai nei to mo ati chuan kanu chuan a lo chang vat a shil fia nuwa chuan a hriat thiam ve hmel khop mai Brandon na chu mal chunga mu hi la ka ho to mayang pekluwa chuan ati
kalau thla ang che Brandon a ho pu yangai tho ti in Brandon pom chungin kan chuaka mangai ati chuan a soi tur ngai changin ke ena ka bial nui ni theyangem ati ya ka chang lok lo tuna min chang lo ma la poilo ka ngak thei che ti in kalatum peklu ka ti chuan min lo ena min ngak du su bial pa ka nei to a ka ti chuan ka ti pal ti in atlan chuak ngal tho hokin ushat ki ma in lam chu kapana kongka ka kik chuan reilo te ya min lo hon Brandon hi mu hi la ka ti ya engma soilawin kong min kiana ka mut fel nu chuan ka chwa san alo phei ti che shim shimem ka ti chuan ka pa wang khana mi ka phone call le message chan lo ati chuan min lo phone mo voyenge mo zat ka phone che ati chuan she chuak thutin ruma ka kalsan da yalom tinge khapa kha lo len sia chian ten nia du le lo leng veng chu alo leng ngun ma ma ati chuan a thik ti ka she thiam ngal soi che ve mai te che I thik ti ka ti chuan soi ngai lovin a chiang renga lom ti in sofa a chuan a thuwa ka muthlanin min hosan le ngal ati ya nia ka kai tho du lo che ni kha ka hodon min tum khum bur su ti in chwa ka tuma chwak ro khapa khabya ki du wang ani kha du le ka bia ang ka ti chuan bero zan khwa in bero a chalom belpa ka nei thu shil to ma ila kan bet thawange ti in ka chwaka engmo ti in min potlut le ngal engmoi soi a ti chuan engma horoi ti kha min tharo banga min nor betin soi le ro belpa ka nei ka ti abula ka ti chuan nui sukin min fop ngala min fo na chu ka chang let ngal min pom kangin sofa a min chut puya ka kor chunga zen lut ka ombor chu tham ngal sala akut chu ka man be sak min fo na thla in min ena amit meng chu sha thiam har heital hi ti in a tham le sala ai hei ba ka theilo ti in ka fop zeu na ti in a kon ta ya kanuya za ang reng a upato sia alano pangchha sia ushat kim ka ti po chona ron dak du lo reng reng ani chuan ka hodon ti in amal chunga tangin chuk ka tuma ka konga chil ngal chukro po ka ti lo che en po min en du lawa ka ti chuan I phal tlem e mani kha ati ya kanwi hak min nui su I ui kom si ui kom shi ngai lom in nei ma chu ka ti chuan ani chuan in nei to mayang no kala in pe lo kala no panglu tuk ani chuan in nei la du lo chuan hei tal hi ti in ko om lam chu mela kha I ngai to na dik lo deuh kha ban san la chuan kan ho to nge kanuin min lo ngai to lu tu kang nin om po kan nam dun rei theilo ati chuan kanui tap pon thleng min thla a ka kal don chuan ka hoilet le alam panin a ma a ka dinga enge the ngili nei ami lokun nyam te ka ti chuan lokun nyama a moya fop zevin ka tlan ho nal nal hoi po ka hoilet to lo Lalhriatkima-3 ka fa paruma kaluta abula muttumin khuma ka thu puansin chattirin asama ka chula a hu hlup mai apang ka khoi chuan a salutuk a khwa sikem moni le Brandon boya ka ti chuan a har mai theilo Brandon ka ti le po chuan min chang lawa ka poma ka soi nok nok pon har theilo engtin nge ka ti ang ka phone la in mangai ka phone ta ringota min lo chan chuan ka ina local te ti in boite omdan ka shila ka local ang ti in kolada ka reru chi ai vek tiang hian ala om ngai si lawa ba ka no pang en kol Puipuii ka thiam vak lawa wangle ka ngai sakman karin lawa wanga ka hne na om tir lo kania tuna po dam lawa ka boi ngal em ringot mangai lo thlen chuan ruma ka shwai ngala boite panga khoi chuan akhwa sikani hi damdo in kal nga lang atia motor kan lang ti in ka chuak ngal Brandon a chu lo pom chuaka kongka honin a thuluta motor chu hel kwalin ka thulut ve ngala damdo in lam chu kan pan ngal ka khal chak bokarei lo te ya kan thleng
mangai chuan boite chu pom lu ta nurse lo om te chuan an lo buai pui ngal ka hlau thong tak zet mi pa ni ma ila ka fa panei chuna dam lawa lau thong lo ang te win ka om thei lo an chek rei phian boxia mangai chuan min hnem mol mula ama chu ka kwa ka ha dam sutin ka sha amuya ka fo lai khan ka thin kha phuna salutuk tiang khan ka om ngai lo meichia ka fo in han feel tak tak ang te ka nei ngai lawa ma se mangai a khan adana dang ka thin phu hia la ti rang theya sha chian chak le zwal na in ka khat doctor de chuan min admita mangai in min om pui bok keima ringot ta om pui tur chuang ka thei ka ring lo meichia nge nge chu thilan lo sha a ke ve hi chu damdoi leile dorkal ti vel bak ti ve thiam ka nei don si lo damdoi in lam phei chu engma chin chang ka shelo pathian zara damdoi in ka kal ngai lova tun hi ka kala ni maya engma shiat ka nei lo mangai mu hil chu ka ena ka fa pakut von boka anu khan tiang hian han ngai to ve thin se thaturania par kan nut cha du khop lovin alo mangai lawa ka thinarim tharle dona ka sha ta wangin mangai bula ka thutla a khumbo in ka mu veya a mel chatak zet nupui chen lim ni ma ila ka du ti hi ka thup thei si lo ka mu masak ber ni chang khan tun thlengin min thlak danglam thei om chunani kabula om hi chuan ka in thunun thei boka nu boinen khan no pangte kan ni lai changa in sha le in ngai zong chau kha kan ni ya ma se mangai anga feelings hi om ngai lo nu boi ka chu a mel cha in apian podik a fel boka kanu ten mawata nan du boka wang khan kanin ne ya ma se kanin nei nuwa ami zia dik takatilanga nu boi ka sha chin kha chu ani to lo ma se ala ka khan ka thin rim vak thei lo ama a engma feelings ka nei lo wang aniang ma se afa pa me po du lo chu vakala va tha mai te ka du khani tlai la la khan tha mai ka du a ma se ka fa pa wangin ka in thunun thei sha ma chu ti ni lo se chu khovel enga mu to lowang mangai thori ham hama chuan ka thil ngai to na tangin ka har chua ka abiang chu ka tok de te ya khisukin ka mu hil vi ngal pon lam thoma ka hara ka fa pa le mangai chun lamut tui mel khop mai amui sen no chak chu ka khoya a che twal twal chuan ka ching vat ka nar le ka muya khoi chuan ka minga rang de wina thu thangal ma se kalama kwai herin idu chuang khoi le ro ita ve ka lom ka ti lai de win ai ti in tho atum chu akonga ka chela jingkara po email chat thawani hi ka ti ya aner nong mai akiut lu tuk ringot apa ka fa paina lo ti chuan mangai chu thu thangala Brennan katuya hal ati chuan mangai chuan a pe fat a pek zo ina in ve ngala Brennan anu ati chuan a tui in a hak ngal thot nui sukin anunga ka beng thek theka ngai ai nei mayang ti in kanui nakal ka ngai awangin ka ho sana ma se engma po ka ti theilo ka ngai to na mangai le ka fa pa hlir an langa tiang hi chuan engma po ka ti theilo wang ti in chuna chuan dam doi in lam ka pan room ka lu chuan doctor alo oma ka pen le tur chu athu soya wang chuan ka top chiang hle athu soi kha ka she swala ni hian lo mo dam doya chiu mut ti hlir chuan min luak khat mup mupa ka thom sha in an lo hoya doctor chu ka zot non le ka sha chwal lo adik doctor chwa nu chuan ka thin rim lu tuk chu bang ka nek pop popa mangai in min boy puin min hnem na po ka ngai to a hlei thei me ulo ma se Brandon na harang ati chuan akut wanin ka in thunun thei sham mitten om lu tuk ami pamut pui du wanga afapa damdoya chiu mu thei chu mak ka ti ni ka thin rim lu tuk chu vakala tha ngal mai ka du rum rum ma se mangai le ka fa pa wang bukin ka ti le lo ma se ka zil hlak thawang ka ti ri ruwa tu na tang chuan Brandon hian enkol na chat tak ka munge yang nu mangai na adon ngai lo kha ka thei ang angin ka pe ang nu le pa mangai tu anei ti ka sha ti rang ati chuan ka en renga
ani ipom to ti nami katia ibial nu chu kani nga Brandon ata nu kani bokang ma se min mangai su ati chuan kamit ko ka san a ka engwangin nge ka mangai thei lawang che kati chuan ai min mangai tum lo mai ro ati mei chedang chuan an bel paten mangai sen ti china ma se nang chu min mangai suiti ni chu ka mangai le mangai lo che chu khwanu ro re la ni ang kalau mangai che ni chuan hnial boy su ang che mangai na hi dan thei ani lo ti in a mui chu ka muin ka bo thuwa ngala ushat kim du tok ro Brandon a harang ti in a thuson ngal tinge thuson kher du le ka thusonang ti in ka thil lei chu ka ena les a mu chuan a hong ngal idu ve em ti in min lo ena du lo no pang chia no pang alom kani no pang ngai zong ani hi a ti chuan kumitling to no pang ini to lo ti in a thutna ka in sona a shim shimin ivan lo let ma ka ngai to che u lom ti in a konga ka chela ninom misilo khanum ve te soi boy ja su ka bial nui ni hi ti in ka pot nai sala zana chuan Brandonan min mut pui ro ti in mangai chu ena pona ka chwa san le ri kalet le chuan Brandon a po lo mu hil to a washroom a thom kan sha chuan kan ka pan ngal nunglama chingin ka ko a atal ngal du tok te hospital ani hi ati chuan hospital ne lo ta se ti in kalama ka hoi tira fo ka tum chuan ka hmuya hup banglama min nama ka hmuya hup na thla a mangai ka ti chuan alo kun hniam Brandon a harang ti in rang te bin a chuak ngal ta yani chu min fop do ni mokatia mangai ile ila chak don lawalom ti in ka awa min chang to chuang lo atu ka chuan doctor chuan min chwa tir to a ka fa pa po hlim khop mai kanin ti fel zo chuan kan chua ka an bula ka din chuan kar kong ka chu hongin ka fa pa chu thut lo tera kar kong ka chu kharin a hnunga thuta tum I driver kanilo boite hi pomla lo churo ama a hian ka ti chuan ama a ron in sonin boite chu poma boite nen chuan thil soin an nui dun hak hak ma se ke ve thung chu nu boy ringot ka ngai to a in lam kapana khoya nge kangkal don mangai na ti chuan ka chang lo ka fa pa chuan apa ta hian tinge kan kal anu ne na min dai tumami a ti chuan ka chang chuang lo eng thil ma ka ngai to theilo ani per ushat kim mangai na ti chuan lo chuak su ang chu ti in kara tangin ka chuak ngala in chung ka lu chuan ka mu mai lo ruma ka lu ta min mu chuan makti mel de win min lo ena a mela makti na le lo thon na ka mu pan na yin ka rek ngala fanei du lo chuan soi ta che nula ti la du te chuan min nei lo mai tur che lom ti in ka rek na sota ushat kim du tok ro ti ya mangain min lo dan na tum na po chu ka ngai sak theilo ma se nuwa ka in beng dai thei sham in kan thlen chuan hongal mai atum chu phal lovin amal chunga kalu ngatin kamuwa ka har le chuan alo om to lo zan re e kham chuan ka phone a ma se la theilo engi mo ti le ka phone le pona la theilo an ina kal chil mai ka du rom rom to anin kotlam ka en chuan bike ding ka muwa so pa te sek so tingi an ina kal sia apa anu bula ka kal du ka fa paina lo ti chuan kalro anu bula lo chuanom lo tur o ka ti ya ole ti ina tlan chuak ve ngal ka fa pa chu zui ve ka du rum rum ma se ti tur ka nei bok sia ruma lu tin le khapoi mo vel ka ti fela ma se re ru ka pe hlei thei meu lo kariru le ngai to na chen oma hleher chuan a oma ma se zo mana ngai awangin ka thil ti la ya re ru pe ka tum sham sham ka zo chuan sona ka ena dar kwa lo ni ve to boite chu lam tumin ka in ti fela kongka ka hon don chuan tuk vera changa an lo chuak chu ka mu mangain ka fa pa pom boka amu hilani nge yang engengi mo an soi zo chuan mi pa chu tlan chuaka mangain ka fa pa ron pom phei bok kongka kek chuan ka hon ngal vat
amu hi lati chuan alu na tur ka kian ngal khapa wangkha na mi ka phone call li chan theilo voi engi mozat ka lo call chi a ila theilo ka ti chuan ruma ka da da ya ani tinge khapa kha lo len cha ka thiana ni adu le lo lengang chu thin rim viau lo turin ka insum sham sham I thik ti soi ve mai ta che soi kher ngai lo wa chang sa lom ti in sofa a chuan ka thuwa ka muthlanin min ho san le ngal ka ti chuan ka kai tho du lo che ni kha ka hodon min tum khum bor su ti in chwa tuma khapa khabya ki du wang ani kha kalung oi lo lak lo bok nen chuak ro ka ti chuan du le ka bia ang bero zan khwa in bero a chalom belpa ka nei thu shil to ma ila kan bele thawange ti in a chwaka engmo ti in a bana wanin ka potlut le ngal engmoi sui engma horoi ti kha min tharo banga kanor bet ngala soile ro belpa ka nei ka ti abula ati chuan nui sukin ka fop ngal min chang let ngala pom ka ngin sofa a thu in kamal chunga ka thutira a om ka tham sak chuan ka kutaron chel ngal ka fo na thla in ke ena hei tal ka ti po chuan a theilo hei chau ti in min fop zeu na ti in noilam kamel da ya min nui ti po ka shareng min ko po chuan ka chang lo ani chuan ka chuk don ti ha tho tum chu a konga ka chela chuk ro po ka ti lo kha min du lawani kha a ti chuan I phal tlem e mani kha min nui su ui kom si ka ti chuan anga ya lom in nei ma chuan ani le in nei to mayang ka ti chuan ala no pan thu soi ngala ni le heital ti in a om lam kamil no kanoi min ngai to alu tu kang ti in ho tuma om po kanam dun thei me lo chu ni e a ho don chuan min fop sepin a tlan ho ngala ka mui khoin kanoi suk inge mo mai maya hian min ti hlim je ka abula om hi thlamuan thla ka ha dam song song zel ani ang hi kala tong ngai lo tuna chuan ka du mai ani lo ka mangai hial to zok nu boi kha kalo mangai reng reng lo zoka tuna chuan mangai na hi enge ti ka sheto mi panui khat takha mangai ka tuna changin kanui ve to a om lo se chuan tiang hian ka om lawang la in sherei lawin in ngai zong rei lo ma ila mangai na chuan in ngai zon rei lo lamani lo ti ka shat pha bok mudona chuan kanin teksa rei lo te ya ka message shin si in min chang to lo amu to nyang mutui ti in kamu ve ngal zinga chuan ka fapai min lo kai thowa atai to nia ati chuan sana ka en darat le minute somli lo ri to man mo de win ka thowa ke chu tlai ma ila poilo ka fapa zo khi a school kalna tur admission ka ti fel vek to a kumlak lo alu lo mai lo chuan ka chwa sana ngai reng don sia ti fai sok sokin ka siama Jinsoo po ei tir lavin ka kal chwa pui apa engma kan ei don lawami karila chame ati chuan ka khongai bok sia a school kal masak ber na a tlai tir ka du se lo atlai to sia school ai ei mai don nia ka tia engma min zo to lem lo school kan thlen chuan principal room a kalu pui ngala min mu ral chuan min lo chaw aw vat tukin chu tho ka haya engma po kan ei man lo arila cham bok sia ka ti chuan ani tak chu a class door she phot se ti in teacher pakhata phone a reilo te a lo lut zirlai thar turania a class tura shwaila chuan engma la ei lova no pangtenen in me sha tirla chuan hei hi apania apanen thil ei phot se chuan class a achuvele maidonia atia zirtir tunu chuan nui sang hian a changa min lo zui ro u ti in a chuak Brandon mo I ming ti in ka fapa chu bia a ka fapa chuan thadeu chuan a chang classroom malu puya pona kalo ngak in me sha tirna te nein a thutna tura abe ka da tira aron shwai chuak le ngal tuide win ei ro u ti in a lut le ngala thil te ka ei puya naktu ka chuan jing chu ei manin ikal to don nia
ka tia ole apa bana min lo trai donim ati chuan ka shelo le it ban ma viau chuan ka man lo mai thei ma se man chu ka lo tumang ka ti chuan anui ve vur vur ka nei zo chuan class lam ka pan puya teacher ka ti chuan alo hoya nui sangin ka fapa chu lut turin alo ti reilote ka belok thei chengem ka ti chuan o enge ti in alo kal na ya ka fapa hi alo ngai ven deuh theiangem chian ala nei don box si lawa chuan an ban huna min lo shil la ka ti chuan te reng mai ngai to su chian te chu a cham wat mayang ka lo ngai ven don nia a ti chuan lom thu shilin ka ho sana in ka thlen chuan in ti fai in ka in siama ka chuak cha mangai in atangin alo chuak cha bok min lo panin tinge message min chan lo a ti chuan ti patlu tuk tho kan haya boite skula ka thla ka lo le ta ka in siama ka kal don cha phone kala en mi alo ka ti chuan ani tak chu brand chu skula kal vi mo a tia nia ina mani tein om thei silawa school kumlak lo ka kaltir tamai a ti chuan a that tho rualin chanangai don sia ina ko om reng thowa ko om pui reng thei tho sia a ti chuan a ti boilu tukang chu ka kal phot mayang katlai tu angrenga ti in ka fob zeu akal don chuan brain chu khoi school angai da a ti chuan ka shila ka kalsan ka phone ri chu ka ena number shat ngai lawani sona ka en chuan dar khata ri ve tu a ka fapa te zirtir tu ni ta ka ti in kala alo ni reng bok sar I fapa ten bang tu a ti chuan kalaman lo dewa ilo ompui lok theyangem anui na lo shwai tu a ti chuan anu mo ka ti chuan o Brandon Khan anu ti in him dewin panin anin ko a tia manga yini don chu ti in ka tho hwai ani tak chu min lo shila wangin kalome ti in kan da manga ye changin call ka dong ngal kalak rwal chuan apa ka fapa chuan alo ti ngala apa min lo ngai to su o anu min shwai turin alo kala kan ho mek alo tia nui sukin ole ivalim melve ka ti chuan kahlim malom anu min lo shwai sia a ti chuan acha chu anu chu kalo belokang chu anu chu phone a pe hello alo ti I boy om sia tinge shwai du ka boy le nem ba ka Brandon na hi ka ngai to lom ani ke min ngai ve em nang chu ka shelo a ti chuan engting nge shelo te ti the ke chuan ka ngai em che Brandon a kabulai om anga ka ngai kanui suk zan in kha cho e chwa kang u brain a tenen ka ti chuan kanu te ka dil phot lo chuan a ti ole lo dila nikina kanin bele don nia ti in call kan da kanu te phone in cho kan ei tur thu sorry kanu te phone in cho kan ei tur thu ka shila chuan mersha tir tur chu ka nei ka ti ole lo ka ro u min mersha tir tur po kan mu chak to nia ti in kan da office kan ban chuan mangai chu ka phone a thei don le don lo ka zo chuan a thei tur thu soya yes bak mai ka du kalau ho me ka in thla kanga kangkal don nia ti in call kan da ma ni chuan kanui le vur vur thin in kan thlen chuan in ti fai in ka in siama apa ti in ka fapa chuan min lo aw in thlak thiam to kha lo in thlak ro ka ti chuan ole ti in re zui ngal tewel chu vengin ka fapa kor en pui turin ka chhuaka mei che au that thom ka sha chuan sofa lam ka en ngal mangai chu lo thu in a hmaya hup nui sukin ka pan pheya tinge in lia tlat thomno wa haro ati chuan ai tia pom thutin ruma kalu puya ushat kim minda thlaro ole ti in khuma kamuta tho atum chuan kanam mole ngal ushat kim ati chuan lausu ti in akutla in ka taksa ka zotira akut da sona tum chuan chel ngetin ka hnutte zona ka da ita fikani hi idu na laya piang hi khoi thei ti in akut ka thla
akut chuan ka shok bok chu khoya hi moi atia nui sukin idu hun hunai khoi theialom ka chung lai chuan ka shok bok chu run fopa a hmaya hup ngal dai le ngal izak le se ni mo ai ti in min changa ani chuan in hup kheranga yami ka ti chuan akut la thla in min fopa nar chu soilo ka chang let ngal apa ka fapa o kan sha chuan mangai chuan min namin ka fapa chu chwa pui ngala awa hun lo tak tillukin ka in hangal chun zom zel tur